Babasının kızlarının seçimleri nasıl olur sizce? Babasının onayıyla olması gerekir değil mi? Çünkü babasının kızı babasının sözünü dinler. Peki bir kız çocuğu doğduğunda neden annesinin kızı değil de babasının çocuğu, babasının kızı olmayı daha çok seçer? Özellikle ülkemizdeki birkaç tane konunun böyle altını çizelim. İlk çocuk hele özellikle erkek olsun isteniyor ya da özellikle ülkemizin belli bölgelerinde değil mi? Mesela daha Doğu, Karadeniz vesaire hani birçok yerlerinde erkek çocuğun daha önemli, daha kıymetli olduğunu düşünüyor. Ama öncelikle baba değil bakın anneler böyle düşünüyordu. Şimdi biraz yavaş yavaş durumlar değişmeye başladı ki hatta yakın zamanlarda mesela bir kadın kız çocuğu doğurduğunda kendini eksik ve yetersiz hissedip ya şimdi kocamın ailesine karşı, etrafa karşı ne diyeceğim gibi söylemler yaparken işte diyelim ki bir erkek çocuk doğuran hatta işte diğer görümceler bilmem neler arasında bile yani evet bak ben erkek çocuk doğurdum gibi bir olay ve bir durum vardı. Tabii böyle olunca şimdi doğan kız çocuğu kendini evin otoritesine onaylatmak ihtiyacı duyuyordu. Ve o kız çocuğu olarak doğmanın eksikliğini ve açıklığını giderebilmek için birçoğu zaman da babasının ya da evdeki otorite bazen eril kısım annesi de olabilir ama o erilin çocuğu olmayı seçiyordu. Ve eğer diyelim ki babasının kızı olmayı seçtiyse de bu sefer babasının onayını alacak bir çocuk olarak daha bazen eril, daha erkek gibi hele bir de babasından aldığı bazı kodlamaları yani benim kızım erkek gibidir. Benim kızım işte bir tabur askerin içine girse de o kendini korur, şöyle yapar, böyle yapar gibi daha da onu erilleştirecek eğer kodlamalarda aldıysa artık o kız çocuğu tamamen babasının kızı olarak babasının onayıyla, babasının onayını alabilmek üzere hayatını, geleceğini ya da başarı grafiğini buna göre hazırlamak durumunda kalıyordu. Hatta benim böyle bazen sohbet ettiğim arkadaşlarımdan öyle örnekler gördüm ki mesela kadın şöyle bir karar vermiş. Babasına bir söz vermiş, iyi bir kariyer yapmış ve o iyi kariyerini çocuk yapmamak üzere söz vermiş babasına. Çünkü ben demiş, baba senin istediğin başarıyı elde edeceğim. Senin kızın olarak seni sadece onurlandıracağım, gururlandıracağım ama neyle gururlandıracağım? Eril bir hal göstererek. Babasının kızı. Aslında başka taraftan da senin oğlunun yerine geçerek oğul gibi davranacağım demiş. Çünkü senin onayın için ben gerekirse oğlun da olurum. Kızınken oğul gibi de davranırım demiş. Tabii ki bu süreç içerisinde bu sefer zamanla daha eril fonksiyonlar gelişmiş. Mesela kalbin yerine zihin daha çok gelişmiş. Daha çok zihinle karar verme sistemleri başlamış. Ve duygu ya da hissediş, bedenin hissedişi, duygusal hissedişler ya da kalbin yumuşaklığıyla yapılacak olan çeşitli davranışlar bazen bastırılmış ve zaman zaman içeriden çıkan bu dişisel özelliklerde bu sefer ya sen bir kadın, bir dişi ya da bu dişi bedeninde dünyaya gelmiş olmanın tadını ve lezzetini gel al demeye kişiyi getirmiş olabilir. Şimdi bu bir raf. Şimdi bir de bunun tersinde bir babasının kızı olma durumu var. Şimdi bu da tam tersi olarak meydana gelecek. Şimdi babası bir kız çocuğunun bazen annesine karşı zulmedebiliyor, çeşitli davranışlarda bulunabiliyor ve bu sefer o kız çocuğu babasını çok sevse de, babacı olsa da gidiyor annesine karşı babasını savunurken babasının rolünü almak üzere evin erkeği ve erili olarak gene babasının kızı oluyor. Yani babasının kızı olmanın ikinci modeli başlıyor. Ve bu sefer babasının belki ekonomik olarak yapamadıklarını
Ya bazen babası gitti dışarıda zayıflık gösterdi. Yeterince kadar güçlü kuvvetli olamadı. Bu sefer o kız çocuğu babasının yerine geçerek evin aslında babası ya da erili olma durumuna geçiyor. Aslında yine gitti babasının kızı oldu. Diğer taraftan babasının tekrarı oldu. Ve bu sefer babasının annesiyle ilişkisinin daha değişik bir modelini annesiyle yaşamaya devam ediyor ki bu kişiler kendini daha çok annelerine bağlı ve bağımlı zannederken aslında babalarının eksikliklerini bu ilişkide devam ettirebilmek için babacı olduklarını kendilerinden bile gizleyebiliyorlar. Ve bu süreç içerisinde bu sefer anneyle sanki bir nikah kıymış gibi yıllarca süren ilişkileri, bağımlı bir bağları ortaya çıkıyor ki annelerine karşı kendilerini bakmak zorunda, onlara yardım etmek durumunda ve sürekli onları desteklemek durumunda hisseden aslında bir eril oluyorlar. Yani babalarının yine kızları oluyorlar. Onun için birçok kadın evlenip gittiklerinde, çocuk doğurduklarında da o eşlerinden ayrılıp tekrar geçmiş ailelerinin plan ve programlarını yapmak üzere aslında bir koca buluyorlar. Ve bugün bu sayı, bu oran çok yüksektir. Yani zaten ayrılabilecekleri, kolayca terk edip ya da terk edilip bırakacakları ya da kendi deyimleriyle kendini aldatıp başka taraflara gidecekleri bir erkekle eşleşip tekrar geçmiş ailelerine dönerek hele özellikle bağ kurdukları babalarıyla, babalarına daha yakın ya da o babaların enerjilerini tekrar üstlenip orada olmayı seçeceklerdir. Ve bir de tabii ki babalarına aşık kızlar. Birinci derecede babam benim erilim diyenler. Ve burada da tabii ki hiçbir zaman seçeceği erkek, evlendiği kocası ya da bir erkek arkadaşı hiçbir zaman onların babasının yerine geçecek kadar daha değerli, daha mükemmel olamadığı için sürekli babalarının kızları olarak bir ilişkiye devam edecekler. Onun için her zaman birinci erkek babaları olacaklar. Ve bundan da gurur duyacaklar. Çok da büyük memnuniyet yaşayacaklar. Ama içlerinde ise burayı kapatıp zaten benim babam o kadar mükemmel ki, o kadar şöyle bir adam ki, şöyle diye de kendilerini sürekli bu konuda ikna edecekler ve zaten ondan daha iyi birisi hiçbir zaman olmuyor diyecekler. Ve bu sefer de sorunlu ilişkilerinin kaynağının ve sebebinin babaları ile kurdukları bağımlı bağdan kaynaklandığını göremeyecekler. Oysa ki bir kız çocuğu evet temel olarak annesinin kızıdır. Ve bir dişi bedeniyle dünyaya geldiyse, bir kadın bedenine dünyaya geldiyse onun için bu özelliklerinin %51 fazla olması önemlidir. Ki başka yerde de hani anneci ve babacı ile ilgili çeşitli çalışmalarımız zaten vardı ve çok yakında da annesinin kızları ile ilgili çalışmamız da gelecek. Orada da daha başka açıları göreceksiniz. Hiçbir şey tabii %100'ü değil ama çoğunluğu babasının kızları olan tarafı biz size bugün aktardık. Ve şimdi burada göreceğiniz noktalar, fark edeceğiniz çeşitli böyle idrak böyle ışıldamalarıyla eğer kendi hayatınızda da böyle noktalar var ise bunları şimdi bugün görerek bu alanlarla belki bağ kesebilir ve bunun daha ilerisini eğer daha yapmak istiyorsanız da özellikle babayla helalleşme çalışmamızı izleyebilir ve orada bunun dönüştürülebilmesi ile ilgili de meditasyon çalışması yapabilirsiniz. Şimdilik sevgilerimle yeni yayınlarımıza görüşme dileğiyle. Hoşça kalın.